le dumedisa batho ba batle hohle moo le ka tswa le re shebile le le teng. Lebitso la ka ke Ntate Tjhakela ne, ya no ke na le banna bana ba babedi monana, ba tla itlhalosa hore na ke bo mang. Ke tla qala ka ngwaneso mona a tjho hore na ke mang, lebitso la hae o tumme ka eng. Dumela ngwaneso. Ke a leboha ntate wa. A buang mona hee ke ntate One Time Cruise. Ehlile monana ke motho e leng horeng ke etsa mmino wa hip hop enana ya sejwalejwale e kenelletseng enana. Alright Ntate Cruise, o bina mmino wa hip hop. Jwale hip hop ena ona le ena ditlhapa ya hao ke mix e kenyeleditse mara ha ya kenya ditlhapa haholo hobane ehlile ya khona ke utlwane le tsona. O ka mantsa mahaena ditlhapa. Jwale Ntate One Time Cruise o re jwala ka ntate. One Time. Ntate One Time Cruise o ntshitse album tse kae? Ha jwale ke so ntse di-album mara ke ntshitse di-EP. Di-album tsona ke so di ntse ke di-EP tse kileng le di-single tse mmalwa di ngatanyana. Alright. Kana jwale o itse o hloka thuso ya mofuta ofe batho ba re shebelletseng mohlomong ba ka bonang video e ba ka o thusa ka eng? Hantle ke ba nka nthusa ka system kore system ya studio jwalo ka ha le hore ke hloka bo studio ke ho recorder equipment ke tlo e sebedisa ho tswellisa ntho tsa ka pele. So ke nthonyana tse ngatanyana mara di collaboration if ka ba le artist o ka re ka collaborate le nna ha ena mathata mosebetsi o teng. Yeah. So motho a re shebile mohlomong a ka ratang ho thusa ka o fumana ka re mohlomong he ke na le lethonyana le nka le lahlelang ho Ntate Cruise mona hore a kgone ho hatisa hantle. O ka fana ka dinomoro tsa hao kapa o ka fumana la ka marangrang moo o fumanahala ka he. Marangrang mona ke teng di-Facebook, ke teng Instagram, ke teng TikTok, ke teng YouTube. Lebitso la ka ke Ntate One Time Cruise e tsamaye le jwalo. Di-number phone le WhatsApp ntse ke le teng ke 063 526 75 43 526 75 43. Ya jwale ne ke rata hore a ka lo thusa nyenyana fela mmino mofuta wa mmino o a o binang Ntate One Time Cruise. So se lutlile dinomoro he batho ba ka ratang ho ka tshehetsa monyeletso a tla iphumane le ena le mane hodimo mane hana ho le lebala mme le bontate bona bo rakgwebo hohle moo dina rona ka fihlang teng Ntate One Time Cruise. So o tlo bapala pina he ka bokgutshwenyane fela le utlwe mmino o a o binang. Legendary. I just swear we gon' make it out. Nigga don't hate, nigga coming with the different flows. You know that cute boy, we got in on this shit, yeah. I swear green tips are gonna lead, yeah. Tangent no one is just I met the street, I ain't showing up love now. Cause all they do, they just take it away. It's like I was born in struggle. You know how it is to wake up in the morning knowing that you don't have nothing, but nothing's good to turn into something. It's like one fella, but really physically. My good, what did the bell like you pull, I'm a kid song. I came here to take what's mine, I'm not here to make what's us, yeah. It's like one fella, but really physically. My good, what did the bell like you pull, I'm a kid song. I came here to take what's mine, I'm not here to make what's us, yeah.